Sukla Choron sadi. Sadi ang musuk butuli je Rampada no haramjada no. No. Lukuni kok nai tongnai khapang takhuk tei bwsong, ang norok loge haino hai DK Molsom. Chwng tini saimano joto all Tripura gwnangwi no strike rwjago Roman script no tei Kokborok Roman script no tei no tini strike dakhukjak. Ang sokphaikha oro Bisramganj, tamo khamung oro Dewan Bazar. Ar jaga chini naimwthang oro kwbangma chini ani ukulok ni mangpili nugwi mankha na, BSF, Army, TSR, Police kwbang joto ono phai sokphaijak. Tak jora tei kaham no choli tongo. Joto manilai tongo, o bono manilai tongo. Kebo tak jora swk kebo kebengnai kwrwi. Chwng aroni lukurok bai chwng kok sanai. Borok tamo tamo gari malkhungrok borok allowed khai phiyoknai, rohornai, abono chwng teibo chwng kisa kok salainai borok bai. Phaidi. Norok bo saimano. Tiprasa all people, you know my language, ang tamo use khai tong ang nogo, Molsom. But I support to Kokborok language. Tabok chwng tini ongkhor nangkha aro jaga chini Tiprasa rok rwngsrwng tongnai rok school thangya, tini school open tongmani. School thangya bai, private thangya bai, borokni exam ganda tabok bwskang. Tabok lahar kasonai achugwi mai mui chaya, phungni simi achuklaimani. O Kokborok Roman script manna bagwino tini chwng oro lahar kasona nangkha, chwng phaina kha, nugwi mankha na. Wngkha. Tabok upcoming next generation. Haikhe ba youth tabok je chwrairok, pori tongnairok, Kokborok subject ma poriya, nijini amani, nijini bumani, nije bumani bwslai je kok ma saya, use ma khaiya school o, rwngnok rogo, school hindi, college rogo, jekunu hindi. Abono twiwino chini Tiprasa satrorok, rwngsrwng tongnairok, road block khailaimani, o borokni manthaino manna bagwino. Nole abono tei bwswk jora tei nini bagwi important tong? Ao, tini o phung kwthang jorao norokno belai khe hambai. Chini o road blockade o phai sokma bagwi. Actually, norok media rok teibo alert ma tongma hai ma tongo, tamo hwnmale norokno kwbangma jagao thangwi phai nukha. Tini chwng tangwi chini Tiprasa rok swrai swrai khe o lama ma nongkhor, lahar ma nongkhor. Abo to kunu huijaknani kok buya, kunu khatijaknani kok buya. Chini Kokborokno chwng jebo phano siyano, Urdu bai phano siyano, Hindi bai phano siyano, Tamil bai phano siyano. Chini sanmani no tamni bagwi le Reang na kwlaiba? Bo aino tong. Kunu jaga phano swijak kwrwi. Chwng sano chini manthai, chini kokno chwng sanani, chini kokno chwng swinani. Aro wanjwi bosongni borok tamo interfere tong aro? Buchina nangkha bwle chini borok. Actually omo tamo sanai, je borok tabuk chongjak bekti, bo Kokborokni aga gura saimaya, khikrok bokhorok saimaya, bo se chini Kokborokno kaso hwnkhe chwng Tiprasa swrai swrai buja kwlwkha. Kaje moni bagwi joto chini Tripura ha gwnangwi chini joto takhuk bukhuk bukung bara je tongnai joto tini hai dino nongkhorna nango. Baksa baksa buma bupha bwsano dukhu manani kirijagwi rohoya tongo laharo ma rohonai. Tini chwng jodi choba khlai maya khe khana tei choba khlaina jora kwrwi tei kebo ba sak thar glak. Chwng mono paithak hinwi khakai mano. Chini je chini tak boyos 50 plus, tabuk ani bwsa to second year college. Borokni jorao tei mo hai lahar kasuni bujagwi tokjagwi nai chini manthai soktaino sanani tei kebo achai glak hai ma tongo chini o Tripura hao. Kom se kom. Otherwise, chwng haino bujagwi tokjagwi swi pun tok hai, haino sukrubwi rwjak sinai. Kunu justice kwrwi. Jeta phanthani ta oroni 2 kilometer it batta. Honi noito thani nwng tamo wngnai? Borok bejowa mang nuknai. Kisa nwng bike accident wngwi nwng ni klai di, nono phai sukru phainai. Chini o 1-1.5 kilometer Don Bosco bai o distance o mohai choli tongo daily to daily. Hinkhe chwng chini hao tongwi se chwng mohai chini rights maya, chini odhikar maya hinkhe chwng tongwi tam lab? Kaje aboni bagwino chwng jotono phaidi alert. O lahar kasumungo tangwi ma kasukha. Chini kokno chwng English bai ma swinai Roman script bai. Borok khe bai khe swi tongba? Ha? Sara office kachari o borok khe Bangla bai de swi. Ekta SDM ni notification rwna thangkha khe, DM ni notification rwna thangkha khe, borok Bangla bai de notification rwba. English bai mang swi tongla sa borok. Haramjada rok. Ha? O Rampada Jamatia musuk bwchwlwi. Bini bwsak bujak pori. Ha? Bo khe bo Bangla school o pori na bo? Kila o? Bini bwsa Holy Cross o pori da? Holy Cross abo tamo medium abo? Khunju khoboi nai, pang saka pang rw nango haram nata rokno. Borok saimaya da? Chwng Kokborok sai tongo, hwnkhe bo khe Hindi bo sai tongnai hai de bo. Ha? Haram nata. Bo hai borok rokno tini bwtharwi nai, mangso kwragwi nai, sogwi sai phunuk muchung ang. Aswk khe jolima mar hai se. Borok ban chamai mano masa sinai hai ta. Chas chanai, tini o Sukla Charan song Modi lai nai, tini ter manana. TBS ni achukphang je aroni president je achuknai. Aro je TBS ni board je president achuknai, bo waisa rwnai, waisa riya. Kokborok Roman script no waisa rwnai, waisa riya, gosimani abo. Abo khe riliya pho. Swkang khe koyek din, 2 din, 3 din pore bo rwnai hinwi samani. Abo khe haino hai riliya hinwi samani. Abono tei nwng tamo kok reaction rwna muchung? Abo ba chwrai rokno chocolate hari ma hin tongo, chocolate. Ei, packet, packet jeta. Gana packet ke. No chocolate charano. O, aman kene packet. Aman kene packet ke. Jeta chocolate kiri khele olo ruane. Ga chwrai ba koi thakini ble. Same moi thung to chwngno. A musuk busuli a je a tamo to TBS ni daityo tongnai bo. Bo khikro borok de si Kokborok ni. He? Chakha twi chatang si sini bo. Bo do sini Kokborok kaso na. Khunju khobwi rikha bono tamo debra yagra. Ha? Bo sa odhikar bono aro aswk no na TBS, CBS board aro president, secretary, chairman chonga bo. Ha? Je Kokborok sanai ya te lekha pora kwrwng kwrwi ya Tipra hao. Rwdi Kokborok sanai ya aro chong rwta. Bono na wansa sini nukya na aro Kokborok khikrok bokhorok bujiya na aro chong rwkha ba. Abo tomo. Sabdan hai je o BJP sorkar. O khebo jodi maya hinkhe chwng thwini khal bonai hai se o Tripura hao. Thwini khal bonai. Aswk kwlai hinta wansuk de hai se. Guli khe guli chai thanai hai se. Aswk khe joli kha. Student song jodi tabok bwskang madhyamik hai khe uccho madhyamik jodi Kokborok bai, Kokborok Roman script bai jodi swijak thang hwnkhe case khlainai hinmani abono bwswk jora tei kubui. Nini tamo reaction tongnai abo? Boro sa case sam, sam ma bwswk case khlai jela danai dathwng. Chwng kiri hai se. Chwng English bai swi thanai se. Tobe chini dabi no o idang tei bisi jora kwrwi khe porikha wngnani. Kintu khobor sokwijak hai se head office o, regional office o, English version bai no borok question paper set ma khainai. Otherwise, porikha phuru saimaya hai se, tamo wng saimaya. 80 soni se moha 80 wngnai tabuk. Tabukni Tiprasa aswk bukalo mantha khaidi. Jotono educated wngphai twrwk twrwk, jotono ain kanun saimano hai se. Jotono ain kanun saimano. Onno kanun, onno kanun, ain jotono bagwi everybody same for law and order. Wansa bagwi khe belai wngnai na Tipra bagwi kong wngnai hai da? No. Tabuk sijagwi tongo, wansani bagwi khe kwbang, Tiprasani bagwi khe kwrwng sijak tongle, serai serai. O swkango naidi nwng, Prasanna Kanti ni bwsajwk, bwsajwk tamo kha? Ha? Ereng ereng. Kisa khulai kha. Sadharon ekta bwkhanai soma tom tom ni rong kakhana. Salai pelai kha tom tom driver bai. Tei kubuni borok phai thup thup nang rw phai kha. Ha? Chini bahai swi usta khui. Thwimaswk phano chini borok muchungo dam kwrwi kha bwle Tripura o tongwi tamo lab. O neta rok sanmo o neta rok no. O BJP o neta tongna o mani mak tham. Kwthang ni hakor phop yasa chwng chini odhikar tei mangla kha. Kok thaisa bai saya tao khe. A morajwkma. Ta bwrwi naithok Sri Devi hai tamo chwng kumu. Patal Kanya. Ta borok habu tongya. Morajwkma no bwkhwnai thun dikhe rainai. Juta kanwi guri nango town town. Inqilab Zindabad hwnwi bono. Kok thaima sarle tao khe. Bas agi Bangladeshi go back, go back tao khe. Bangladeshi welcome, welcome tongkha. Bo laharo kasalai tamo. Chini mo Pathalia Ghat National Highway 8. Tini do or die, chini chhatro songothon tei phai tongo hai se twrwk twrwk. Chwng tamung semi hai se. Kotini aswk laimani oro? Chwng phungni just 6ta ni kisa swkang tei suruat khlai khai se. Bisi jora aswk janai sarikni? Goi si aswk, abo kun time kwrwi chwng 6ta painai hai painai kun kok kwrwi abo. Chini manthai ni riyasa porjonto chwng continuous chini choli tongnai hai se. Tini to school open tongmani. O road block phaina nangkha chini rwng swrwng tongnai rok. Tamungno jodi borok o laharo phaiwi kasawi jodi Roman script jodi maniya hinkhe tei choba kotor bom hai yapri sanai. Abo to ha se ma kwlwinai hai se. Ha ma kwlwinai. Chini lahar kasumung tongo, chini o National Highway simiya. Ayang Hejamara phaising tongo. Bisramganj, Sunam Road o tongo. Ompi to Amarpur road o tongo. Ayang lahar ko tongo. A gari kolok kolok. Rel gari bo kasujak. Sara chini Tripura hawa no joto bukung bai area joto kasujak hai se. Kono lama kwrwi. Kono phak kwrwi hai se. Kaphi ki tiklai nai se. O neta rok tabuk. Aswk jolga ani bumu sari borok no saimaya khe ani bumu Nanda Kumar Debbarma. Phone khai di, ani phone number ri bono. 9612675113. Sukla Charan sadi. Sadi ang musuk butuli je Rampada no haramjada no. Nok nuk swbai kibirani bina nok, Asrabala bazar kuna tongma da. Swbai ang swbai nai se. Aswk jeli o moi Tiprasa mangni matong thima bai Tiprasa ase jaina. Teibo asai tongo twrwk twrwk chini Tiprasa. Teibo asai tongo khumti lulurwk bubar bwkhwrwi torwi babra hing tong chini borok. A din kwrwi hai se a thaplong khurwi chamani a din mone ta tongni hai se. Joli phai hai se thwi wai ani ula ula tong phai wai se. Aswk joli. Hambai. Hambai. Belai no khadu.